Aquí pueden observar, esta es la playa de Tortuga Bay, pero esta dice que no es permitido meterse porque es muy fuerte, sino que la gente se mete nomás. Ahí está una banderita roja, esa banderita roja significa precaución, prohibido entrar, pero la gente se mete nomás a la playa. Pero esto sí que está bien lindo, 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 porque la arena es blanquecita, blanca, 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 blanca es la arena.